Antu baili bati bakioragia ngurario cibitari nyuma ya kwithukirwa ni maitha nteere cia Igembe North. Umwe uria ni mwana wa miaka 10 neetite na mbere utungata wa ndene ja cibitari ya Meru Level 5. Akari ni baciumiritie bunene kumeneria wagi bwa ukaria nteere bakiuga gutindithi kurungama nja na irethira ni ndikiao na kinya mauturo yo yari ugwatine bunene. Nicholas Chabari na kulikithia. Mbitawa Samuel Ntoito Mitunto Mwira bua, mucii okwa i Latuani, na ntwire Latuani, na mwekuru okwa nwe urathi witawa Janet Kanja, alafu na kaana kagwitwa Ian Mbaraka. Kakwa bonthe, antu bau bakwa bonthe barathi na ng'ombe ikathaurwa cia ita. Alafu kuuma au, kuuma au ni itukuromba, kuuma au tukuromba utethio ki thirikari, nontu batu twi kuu tutwire buru kwina thina imbii, nika tukupamiwe ntuku cionthe, iita rionthe, na tutikwona bwa kwethia twi. Kinya tuburi turathaurwa tuonthe twaita, na kinya kuthami buru karibu tuthama, indi twi tukuromba utethio tutethue tutikathame, nontu ni micii yetu tutwire, na kinya yontu wi nciariri aa, mwanka indi ndakura ukuru bwakwa nciarirwe aani, indi ankathama mpite ku? Kwa majina naitwa Ibrahim Miriti Ntorutere. Mimi ni pastor wa huyu mzee. Tunaishi naye hapa. Wakati wowote mzee anaishi hapa na kutoka kuzaliwa kwake anaishi hapa, na magaidi alikuja jana wakachukua ng'ombe zake zote huko hapa Latuani, ng'ombe 11 na mbuzi za 30. Zote ikaenda, na hata bibi yake amepigwa risasi ya kifua, na mtoto akapigwa risasi, mpaka saa hii ako ICU, na tunaomba usaidizi kwa serikali kuu na serikali hii ndogo itusaidie ili tuweze kuona usaidizi wa huyo mtoto, kwa maana hakuna kitu tunaishi naye hapa, hakuna kitu kinabaki hapa. Sisi tunabaki bure, hakuna kitu hata kupeleka hata watoto kwa shule. Tunaomba tu watusaidie tu, hakuna usalama, na usalama watusaidie naye. Sawa. James Ntongai, ama kwa jina la mtaa Ntabuo. Mimi ni mkaaji wa hapa Latuani. Jana tulipamiwa, jana kitu saa 10, majangili wakaingia mpaka kwa maboma kukatakata ng'ombe mikanda na wakitoa wakaweka hapa tu yote wakiwa na kushanya. Alafu mimi mwenyewe nikaenda kwa DO, tukakuja na DO na chief na inspector wa AP pale kwa kambi ya Mtwate, tukafika pale shule ya Naikorio. Ase, ndi mukaaji wa uu, kwitwika uu, batu tutena security, security iria twene okaya yingilianite namba, thirikari iria twene batwite utundumia, nontu bwa kwithirwa kaana igakurathirwa mucii na mwekuru aukumite nyumba iria akurathwa, turori batu ina twetite kwerekera. Itu tu tutetikiri tukaritue, nontu gathu tukaritue, bakiyira, batekereka ng'ombe ikinya bulo, na we twika kwi thirikari ibulo, na we twika ibaretete ibaru. Batu ute security twina tue, nontu umwe uteja security twina na munene batukacia, batwiri batukaritie, nontu kinya muntu ena utere ukomirie wita, ketha mwana no kinya kurathwa ri, mwana kakwe ng'ombe nio. Katukari. Sylvester Mwangulu, Deputy County Commissioner Mtwati Sub County, ile iko maeneo la Igembe. Nataka kusema jana tumekuwa na tukio la kuvamiwa. Sauti kidogo sana. Tumevamiwa, watu wetu wamevamiwa sehemu ya Latuani, area ya Nathu sub location, jioni mwendo wa saa 11 na watu wasiopungua sita ambao wanatarajiwa kuwa ni wa Samburu, ambayo waliiba mifugo ya watu tano, Stanley Ndongai, Gikandi Kithure, Kamwanja Gichore na Kithure Manyara, ambayo ng'ombe 17 na mbuzi 11 iliibiwa. Hii ni baada ya wafugaji kurudisha kwa boma. Walikuwa wanakata kamba, kata ile, so walingojea kwa msitu wakati ng'ombe imerudi malishoni, ndio wakavamia. Mama anaitwa Kanja Samuel Kiunga, mwaka 46 aliumizwa, ambaye ni nyanya ya Hilary Custom. Kijana, mtoto mdogo wa miaka 4, pia aliumizwa. Wakakimbizwa kule hospitali Maua, Nyambene Referral Hospital, ikawa ni ngumu. Wakapelekwa Meru na baadaye mtoto ambaye aliumizwa zaidi, huyu mtoto wa miaka 4, akapelekwa Kenyatta. Saa hii anatibiwa Kenyatta, na ile ambayo tumepata asubuhi ni mama ako Meru Referral Hospital. Maafisa wetu walitokea nje sababu walielekeza mifugo pande ya Mbulu. Walielekeza mifugo huko na maafisa wetu wakatoka, wakaenda kwa scene, japokuwa barabara haikuwa ya kuvuka mahali ng'ombe ilipotea, na wakazunguka sehemu ingine ya Kamulili. Nasi tulikuwa mkutano na Regional Commissioner kule Isiolo, na wazee wetu wa Samburu, wa Turkana na wa Somali, wazee, viongozi wa administration, national administration na security officers ya county Isiolo, hata kule inaitwa Samburu East, watu wa Samburu East, mahali wakora wengi wanatoka kuja kutuvamia hapa, na tukakubaliana na wao. Kwanza tukaeneza ile idadi ya mali ambayo imeibiwa na Wasamburu, ile imeibiwa na Turkana, na tukagundua kwamba hawa wenzetu wa Turkana wameungana na Wasamburu kuja kuibia Wameru. Na tukapeana idadi ile ya namba imeibiwa hapa mwaka huu, kutoka mwezi wa 4, mwezi wa 6 na 7 na sana mpaka hii Christmas. So tunadai warudishe hiyo mali yetu, na tumepeana mpaka majina ya masuspects, mahali hiyo mali imewekwa, kama kule Lelata, Waso, Losesia, Ndaba, Ngaramangara, hiyo yote watoe.